peb thaij nam ne, peb tus nam ej, nam ej koj zoo muaj me nyuam. Koj deev twg no los? Mas koj deev tag tsis yuav los? Kuv tau deev. Qhia tseeb ho, qhia tseeb kom cov phooj ywg saib ho. Kuv tau deev mas nws deev dag peb, peb muab koj ntes khiav. Tus nam ej muaj plaub me nyuam na, coj nej mus saib peb tus nam ej, plaub me nyuam loj tsis loj. Loj hauv kov mas rau xya hli. Es koj puas paub Maiv lawv tsev nyob qhov twg? Paub kawg mas, Maiv lawv tsev yog ub no, twb yog Maiv niam muaj tsi os. Nres tib pom tus tsis paub li. Maiv niam, kuv hais rau koj na, Maiv tuaj deev kuv, kuv muaj ib plab me nyuam no, kuv niam lawv cem cem zog kuv tas zog, lawv muab kuv tua no kuv los thawj Maiv na. Yog kuv hais rau koj, ub no nyob pem no thaij teb chaws tiag. Maiv niam, koj tseem tsis kam thiab ces. Hais tiag tiag tiag. Khiav nkawd. Maiv niam, kuv hais rau koj, koj tus Maiv tuaj deev deev kuv muaj me nyuam tag, kuv niam lawv cem cem kuv los muab kuv tua pov tseg, kuv tuaj thawj nws. Ab, me ntxhais, kuv niag Maiv es niaj hnub mus kawm ntawv xwb, niam tuaj deev koj thiab ntag, koj nyob lub zos twg tuaj na? Hais tsis, kuv nyob tom Num Nab no. Kuv niag Maiv es niaj hnub mus kawm ntawv xwb, kuv laj paub thiab os. Es koj muaj me nyuam tiag tiag ntag? Hais tsis muaj. Ces kuv mam hu Maiv tuaj hos. Hu Maiv tuaj sim no, tuaj nej lav. Lawv muaj ib plab me nyuam los. Hu Maiv saib. Hu Maiv. Es kuv hais cas tuaj? Tib hu tuaj tam sim no na. Ntsis ces tsis hu Maiv tuaj na. Tsis hu Maiv tuaj ces Maiv tuaj txog ces koj khiav kiag mus khaws Maiv tes. Tus hlub Maiv. Maiv no kuv muaj nyuam kuv yuav koj. Tas kiag koj los. Tas kiag koj los. Ib ob peb. Maiv, Maiv, cia nim no seb, muaj ib tug ntxhais tias tsis paub koj na, tuaj nim no seb os. Seb nej xav ua no cia nej tuaj. Maiv, koj deev kuv muaj me nyuam tag koj cia yuav kuv. Kuv paub koj. Koj txhob dag dag li cas. Tsis hnov peb ua daim duab saib. Heev luaj li los me nyuam no na, heev tiag tiag lawm. Deb thaij nam tsis no los? Peb thaij nam muaj me nyuam. Nej thaij nam tsis los? Koj tsis nco qab qhov thaum, koj tsis nco qhov thaum, koj tsis nco qab qhov thaum no tsaus ntuj hnub koj tuaj tsaus ntuj koj tuaj ne, koj tias nim no ciaj tuag koj yuav kuv muaj me nyuam koj. Koj nyob ntawd ne, los nyob ntawm tus aub ntawd. Los ntawm tus aub. Ib pliag koj mam tawm los ntsia me. Ib pliag mam tawm los ntsia. Ua cas na? No, tas xam phaj li. Maiv, koj tuaj deev muaj me nyuam tag koj thiaj yuav kuv. Ho yog koj deev coob coob kom nim paub. Koj txhob dag li, koj muaj koj leeg. Dag los koj muaj coob coob, tso kuv. Coob coob na, koj deev coob coob. Hnub hmo ntuj los kuv tuaj los coob coob, koj mus hais lawv tsis yog kuv. Nim paub neeg coob coob na, koj hais kuv kuv nim paub. Kuv cas paub. Tsis tau thaij ntawd lawm. Tsis tau thaij lawm. Nyob tod, thaij kiag tod. Koj mus nyob kiag puag tod ntsia tuam. Kuv tsis yuav na. Koj yog nraim kuv ib leeg, koj deev coob coob na. Ho, kuv tsis yuav na, kuv tsis mus kawm toj. Kuv tsis yuav, kuv tsis yuav. Ho, yog kuv ib leeg deev koj xwb cas na, koj paub tias kuv cov phooj ywg na lawv tuaj deev koj na, lawv los qhia kuv, kuv tuaj xwb na. Mej paub na. Ho, yog tsis yuav, tsis yuav, tsis yuav, tsis yuav. Tsis yuav. Tsis yuav kuv, koj mus. Ho, tsis yuav, koj mus nrhiav koj lwm tus. Tsis yuav. Cov phooj ywg coob coob na, lawv twb xub tuaj, kuv mus nrhiav lawv koj. Tsis yuav, tsis yuav. Kuv tsis yuav, kuv tsis mus kawm ntawv toj. Tsis yuav, tsis yuav, tsis yuav, yog kuv ib leeg deev koj, lawv deev koj coob coob na, tsis yuav. Tsis yuav, tsis yuav, koj cia li mus hais lawv, tsis yuav. Tsis yuav, koj cia li mus hais lawv, tso kuv. Tso kuv, koj no kuv tsho ntuag na, tso kuv, tso kuv. Tso kuv. Me nyuam, kuv tsis mus kawm ntawv. Tsis kam yuav li. Tsis yuav, tsis yuav, koj cia li mus hais lawv, tsis yuav. Tsis yuav. Kuv tsis kam yuav. Yog li ces koj tsis pais, koj tuag kuv mam tuaj pam xwb.